El Piero est assis au bas du mur de son appartement. Le coin des paupières très bas. Il est 20 heures. Une petite musique d'instrument pour enfants filtre du poste, opérateur radio en grève probablement. El Piero n'écoute pas vraiment, mais la petite musique pénètre en lui et se fait une place confortable dans le courant de son immense mélancolie. Distraitement, il allonge le bras, saisit son paquet de cigarettes et son briquet neuf. Des étincelles jaillissent de la pierre encore mal polie. D'abord une surprise, puis presque une joie, mais de très courte durée. La première bouffée le rend à son état végétatif. Le crépitement du mégot seulement, au fond du cendrier un peu humide, le sortira à nouveau tout à l'heure très brièvement du rien. Entre-temps, une lutte clandestine au-dedans faite des traces de la petite joie, de la musiquette aussi, de l'immense mélancolie surtout. C'est un fleuve par endroits que la mélancolie d'El Piero, noir, puissant, assez fortiche pour faire rouler les pierres, les grosses. Ailleurs, c'est un mince filet d'eau qui, serpentant autour des scrofulaires noueuses, les entoure d'une présence hydratante, caressante, pénétrante, indiscrète, envahissante. Ça va, ça va. La mélancolie s'en va un peu plus loin. El Piero maintenant se ronge un ongle, le plus proprement possible. Un coin résiste, mais il en vient à bout. Contemplant le travail presque satisfait, il se passe l'ongle entre les dents. Avec la langue, la nuit est tombée, et avec elle toutes les chances d'avoir un projet pour la soirée. Il y a 13 ans, lors de son premier épisode mélancolique, El Piero a passé 8 mois attaché au sol de sa chambre. Les médecins ne voulaient pas qu'il puisse attenter à ses jours. Il a compris la leçon, et à la moindre pensée suicidaire s'immobilise de son plein gré au bas d'un mur, mais assis. C'est dans ce détail qu'il niche sa maturité. Ainsi, la mélancolie a-t-elle le loisir de monter et descendre le long de sa colonne vertébrale. L'espace vertical lui est un luxe plus discret mais plus charmant que l'espace au sol. El Piero a saisi son ongle entre ses doigts. Il hésite à le mettre dans le cendrier. Un cendrier, c'est trop ou pas assez pour un ongle mort. Il le tourne entre les pulpes de son pouce et de son index, le plante dans les petits pavés de cendre laissés par la cigarette consumée. Nouvelle surprise, l'un d'entre eux reste accroché. Et l'ongle de faire la pelleteuse, un pavé de cendre sur l'autre, jusqu'à pulvérisation complète. El Piero allume une autre cigarette. La mélancolie, ce soir, accroche une raison d'être bien précise. Elle tient le morceau et ne le lâche pas. Le manque, c'est trop beau. On y grimpe vite, vite, comme un arbre poussé sous la douche. Et on se retrouve immanquablement au-dessus de l'eau, là où l'air manque aussi. Il est 1 heure du matin, et El Piero commence à étouffer. Les cigarettes ne suffiront plus à tapisser le dedans. La nuit, cette fois encore, risque d'être longue. Car en état d'ascension, la mélancolie se fait soif, uniquement soif. Elle arrive jusqu'à la gorge, s'ouvre grand et s'actionne comme un clapet. Une petite voix finit par sortir de là. C'est parti pour une nuit de petites plaintes répétées.
À l'aube, la voix faiblira, les plaintes s'estomperont, pour n'être plus que de légers soupirs avant de s'éteindre tout à fait avec le lever du soleil blanc de l'hiver. Mais le clapet, lui, continuera, très sec. Du dehors, ce sera incompréhensible. « Ça va, El Pierrot ?» demandera un ami venu déposer le courrier, que cette agitation laissera très à distance. « Oui, oui. » Et on laissera El Pierrot au bas de son mur, à son affaire en quelque sorte.